Салам алейкум. Журналистика каналы хуш келіпсіз. Актриса Зарина Низамиддинова Өзбекстанны тарк етті. Зарина Низамиддинова Өзбекстанны тарк етті. Актриса 2020 yıl январ ойдан буян мамлекеттен ташқарыда яшамақты. Низамиддинова Москваге көчіп өтті. Бу хақта актрисаның өзі Инстаграмдегі сахифасыға жойлеткен суратларыда яшаеткен жойны белгіліп малым кылды. Mavjud ma'lumotlarga ko'ra, Nizomiddinova Rossiya kinosida ham o'zini sinab ko'rmoqchi. Ta'kidlash joizki, aktrisa 3 yildan buyon o'zbek film va seriallarida suratga tushmayapti.